Хас биирдии тыынар тыыннаах бу орто дойдуга ийэ баар буолан күн сирин көрдөҕө. Сахабыт сирин президенэ алтынньы 14 күнүгэр 1993 сыллаахха Саха сиригэр ийэ күнүн бэлиэтиир дьаһала тахсыаҕыттан сыллата киэҥник бэлиэтэнэр буолла. Онтон республикабыт Ил Дархана дьаһалынан республикаҕа 2022 сыл Ийэ сылынан биллэриллибитэ. Сыл устата араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытылла тураллар, ону сэргэ социальнай өйөбүл көрүҥэ элбээбитэ хас биирдии дьиэ кэргэн олоҕо туруктаах буоларыгар олук буолла. Бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ кытта кэлбит күн күбэй ийэлэри, амарах санаалаах аҕалары Арассыыйа аҕаларын күннэринэн итиитик истиҥник нохтолоох тойон сүрэхтэн эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Киһиэхэ төрөөбүт буора дойдута төрөппүт ийэтин кэриэтэ Дууһатын ытаатан ыллатан норуот күрдьүгэр үөрэтэр киһиэхэ төрөөбүт буора дойдута төрөппүт ийэтин кэриэтэ. Дьиҥэ, хайдахтаах курдук сахалыы да барахсан киһи уйан дууһатын долгутан, кутун уһугуннаран иэйиигэ тириэрдэрий. Хайдахтаах курдук бүгүн кэрэ киэһэҕэ манна мустубут айах куттаах далбар хотуттар, ону кытта тэбис-тэҥэ аҕыйах да буоллар тарбах иһигэр ааҕыллар эр дьоннорбут биһигинниин үөрэ-көтө олороллоро тоҕо бэрдэй, кэрэтэй. Биһиги баһылыкпыт кэскиллээх салайааччыбыт Альберт Юрьевич Иванов нэһилиэк олохтоохторун аҕам саастаахтарын уонна күн күбэй ийэлэри итиитик истиҥ эҕэрдэлээн эһиэхэ бүгүҥҥү дьоро киэһэ кэлбиккитигэр ытыс муҥунан тобус толору итии-истиҥ эҕэрдэни тириэрдэрбит көҥүллээн. Почетный гражданин Едигейского наслега гражданке Наталье Петровне Кошлаковой. Глава муниципального образования Едигейский наслег Альберт Юрьевич Иванов. Ити курдук күндү доҕоттор бүгүҥҥү ырыа, хоһоон, дьоро киэһэтигэр аан бастаан суолу тэлэригэр көрдөһүөхпүн баҕарабын. Биһиги нэһилиэкпит бочуоттаах олохтооҕо, ытыктыыр аҕа табаарыспыт, тумус туттар киһибит Үөдүгэй нэһилиэгин араас элбэх таһымнаах быыстапкаларыгар элбэхтик ааттаппыт, бэйэтэ үлэлиир кэмигэр тиритэн-хорутан үлэлээбит, элбэх оҕону билии киэҥ аартыгар сирдээбит, ааҕар дьиэҕэ туох да сүрдээх үчүгэй литератураны хас биирдии киһиэхэ аахтарбыт, биллэрбит Федора Михайловна Дмитриева бүгүҥҥү дьоро киэһэ кэлэн кыттар. Кырдьаҕастар күннэринэн диэн ааттаан бу иккис кинигэбэр суруллубут хоһоон баар эбит. Эмээхситтэр диэн. Ону ааҕан иһитиннэриэм. Үтүө-мааны майгылаах, көнө көрсүө бэйэлээх, сөксүүккэлээх өрүүнэ бааллар этэ кэнтиккэ. Кыһыннары-сайыннары оҕуруот араас үлэтигэр сынньалаҥы билбэккэ сылдьаллара кинилэр. Сөксүүккэ куччугуй уҥуохтаах, кырдьан төҥкөйөн иһэрэ, аҕыйаабыт баттаҕа күкээрийэн көстөрө. Өрүүнэ эмээхсин уһуна көбүс көнө буолара, Сааһырдаҕын аайытын өссө уһуур курдуга. Уһуннаах кылгас куруутун аргыстаһар буолаллара. Кырата төҥкөйөр-төҥкөйөр, уһуна чынайар-чынайар. Дьикти үчүгэй майгылаах эмээхситтэр котокулар үлэлээн-хамсаан ааспыттарын билигин ким саныаҕай? 2011 сыллааҕы хоһоон. Ити курдук. Евна Догоюсова алыптаах хоһооннорун ааҕар Үөһэ Бүлүүтээҕи норуот айымньытын киинин специалиһа Иранна Макарова. Кэлэргин күүтэбин. Эн хаһан кэлэргин күннэтэ күүтэбин. Кэтэспит санаабар оҥорон көрөбүн. Эн миигин кууһаргын, олуһун суохтуубун, хаартыскан мөссүөнүн оргуйдук ууруубун. Ахтыбыт санаабар бу кэлэн тураҕын, суохтаабыт омуммар бу туран ууруубун. Тапталга куустаран халлааҥҥа көтөбүт, кустукка уйдаран күлүмнүү оонньуубут. Күндү доҕоттор, сүрдээх үчүгэй, истиҥ, таптал ураты тылларын туһунан хоһооннору биһиги Иранна Макарова толорутугар иһиттибит. Чахчы даҕаны хас биирдии киһи биирдии хоһоон ааҕарыгар бэйэтэ туһунан образка киирэр. Онтон бу образ хас биирдии киһиэхэ тус-туһунаннык көстөр уонна кини дууһата ону эмиэ атыннык ылынар өйө-санаата кутады. Мин буоллаҕына ити таптал дьиэбитигэр ханыылааммын төһө даҕаны кыһыммыт саҥа кэлэн эрдэр, хайдах эрэ тапталы кытта ыкса сибээстээх сааһы санаатым уонна саас аан бастаан кэлбит күөрэгэй чыычаах дьурулуур ырыатын истэммин сүрдээҕин диэн хас биирдии саха сүргэтэ көтөҕүллэрэ буолуо диэнмин тулабар чыычаахтар ыллыыллар эһигини эҕэрдэлиир Сидор Васильев. Эрэл баар, сырдыктан тэйэн, эһиилги сыллары уҥуордаан уордайар, тоҕо барыта томтортон иҥнэн иһийэн сытта, сытыары сымнаҕас майгыга, сылаастык тыыныыга, сүбэлиир аймахха, айаҕар киирбэккэ, антах бэттэх иһиллибэккэ, түүннэри түннүккэ, өҥөйөр сулуһу туойбукка, талаһар халлаанын анныгар, күлүмнүүр уорҕалаах күн баарын санаппакка, сайаҕас салгыны хамсаппакка, таһыгар турааран тиксибэккэ, билбэккэ хаалбыкка, сулуска сүтүгү көрдүөбэккэ, бастакы киһилии күөх окко үктэнэ айыыны тилиннэрэ, күлүгү түгүннэрэ туруом ырайга эбэтэр аакка. Сылайыы сындалҕан айана, атыйах аһаҕас аана, талыллар баарыгар талан ылыахха, соргулаах олоххо, тускулаах тойукка туойан ыллыахха, эрэл эпчиннээх илиигэ, сөҕүмэр төлөннөөх сүрэххэ баһыыбаларын. Билигин биһиги Сергей Сэгээри истиэхэйиҥ, Үөдүөй нэһилиэгин модельнай библиотекатын заведующайын Тамара Герасимовна Савинова бэйэтин хоһооннорун Бастаан Наталья Валерьевна Бабаранова хоһооннорун ааҕан иһитиннэриэм. Кини учуутал киһи буолан бүгүн субуотаҕа үлэлиир, тэрээһиннээх, ол иһин кэлиэн баҕарбыта да кыайан кэлбэтэ ааҕаар диэтэ. Барыгытын ийэ күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна кини икки хоһоон ыыппытын ааҕан иһитиннэриэм. Бэринимэ. Олох охсон ааһар кэккэ кыһалҕатыгар, олуллан олорон хаалбакка, ойдон-быстан биэрбэккэ олох туһугар мөхсүөххэ, олох туһугар киирсиэххэ. Күүстээх санаанан кынаттанан, кыырай халлааны хайта, кыырайа көтүөххэ, кырдал аайы кылыйан, күөлэһийэ көччүйүөххэ. Тирээн кэлбит кыһалҕаны тиэрэ биэрэн түһэрэн, тиргиллиэх эрэ тиритэ, туруулаһыах эрэ тургутан, тулуйуох эрэ түгэҥҥэ. Оҕом миэнэ санаабар, ончу кыра, быычыка, бу букатын бэҕэһээ күҥҥэ кэлбит курдук ээ. Хайдах күүскэ таптыырбын сатаан кыайан эппэппин, тугу ыйан биэрбитин толороору тиэстэбин. Күнү күннээн маныыбын, кууһа сылдьан сыллыыбын, арыт мөҕөн ылабын, ийэ ааттаах буоллаҕым. Салгыы биһиэхэ бэйэтин хоһооннорун ааҕан иһитиннэриэҕэ Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, нуучча тылын учуутала Антонина Гаврильевна Хобусарова. Ийэ диэн элбэхтик эппэтэх, ийэттэн хайҕанан үөрбэтэх, ийэлиин сипсиһэн ылбатах мин курус олохтоох эбиппин. Өйдүүбүн номоҕон дьүһүнүн, килбиктик мичээрэн ыларын, аҕыйах саҥалаах бэйэтин, бэрт чуумпу, уунуурал майгытын. Хап-халыҥ курдары саһархай хараҕа мичээрэ, тахсар күн уотунуу кыыһара, дьоллонон тырымныы үөрэрэ. Ийэбит олохтон барбыта, күөгэйэр эдэркээн сааһыгар, ньуулдьаҕый оҕолор хаалбыппыт, тулаайах диэн тылы билбиппит. Ийэкэм мөссүөнүн сүрэхпэр хаһан да өспөттүк саһыардым, мөлтөөбүт, ахсаабыт күннэрбэр аттыбар баар курдук саныаҕым. Сааһыран бараммын сүр күүскэ, дьоннорбун ахтабын, суохтуубун, ийэлээх аҕаккам тапталын ситэри билбэтэх бэйэккэм. Ити курдук этэн тыынан туран эрэн өссө салгыы Үөдүгэйтэн Сергей сэҥээрэ истиэхэйиҥ, эмиэ суруйар дьоҕурунан бу кэмнэргэ биллибит элбэх хоһоон автора Надежда Петровна Кардашевская кутта. Эмискэ бэбээрэн кэлбитэ, тыҥаабыт салгыным налыйта. Ытабыл быыһынан дьэ илэ, айыыһыт бу устан кэлбитэ. Тарбаҕар сэрэнэн кыбыта, тилэхчээн оҕотун ууммута. Умнуом дуо, ол хоско тосхойбут, киһини төлөппүт ол дьолбун. Илээппин, эр бэйэм сорҕотун, түүн түөспэр сыһыарбыт ол түүн күммүн. Дьахталлар бары манна билэбин хайдах төлүүр ууһук диэн ыарахан. Онно ол впечатлением сылдьар. Дьэ, чахчы даҕаны кудулар бүгүн куту хамсатар уйгурдар дьоро киһилэри буолбут эбит диэн туран кудуттан төрүттээх, кудуттан сыдьааннаах дьоннор күн күбэй ийэлэрин эҕэрдэлииригэр көрдөһүөхэйиҥ кудуттан кэлбит Теймур Семеновтан. Доҕоттор, күндү ийэлэр, эдьиийдэр, убайдар, мин бэйэм оттон кыралаан эппиккэ дылы хоһоон иһин суруйабын, эппиккэ дылы кэпсээн иһин диэххэ сөп. От үксүн буоллаҕына мин бэйэм ырыаҕа чугаспын диэххэ сөп. Матыып айарбын холобура сөбүлүүбүн, ырыа айарбын сөбүлүүбүн, бэйэм эмиэ холобура. Уонна бүгүн буоллаҕына икки бэйэм айбыт ырыабын бэлэхтиэхпин баҕарабын. Бастакы холобура хоһоонньут буола билигин эппиккэ дылы биһи кэккэбитигэр суох. Ол да буоллар кинини ахтан санаан ааһахха илиибэр туппатах дьолум. Эйигин аймаҕа ахтыбыт, олус суохтаабыт. Чахчы да быйыл күһүн туох да сүрдээх, уһун ардахтаах, уһун күһүн кэллэ, ол гынан баран ардахтааҕын иһин хайдах эрэ күммүт, күһүммүт уһаан син сиппэтэхпитин ситэринэн кыстыкпытыгар киирдибит. Бэйэ Бокуруоп күн эбит буоллаҕына, Бокуруоп күнүгэр халлааммыт ардаҕынан күндүлээтэ. Бүгүн арыы хайдах эрэ кыратык сөрүтүйбүт курдугунан күһүҥҥү ардахтар диэн хоһоон. Күһүҥҥү наҕыл ардахтар ааспыт кэми санатан сэмээр оргуй сипсийэн уйгурдаллар дууһабын. Күһүҥҥү курус ардахтар дууһам кылын таарыйан эдэр сааспын санатан санаарҕатан ылаллар. Күһүҥҥү курулас ардахтар куппун-сүрбүн уйгуурдан ымыы буолбут ыраларбын ситиһэрбэр угуйаллар. Күһүҥҥү этиҥнээх ардахтар күүстээх санааны түмэллэр, дохсуннук кутуллар ардахтар сарсыҥҥы саргыбын салайаллар. Күһүҥҥү ибиир ардахтар сир кырсын сиигирдэллэр, ууну буорунан силимнээн, сэбирдэҕи көмнөҕү түһэрэн, сэмээр оргуй түһэрэн, сыа хаарынан үллүктээн, дойду үрүн бүрүйэн утутарга дылылар. Алыһындаҕаны ахтыбыта мииппин, абылыы күлүмнүүр тыһыргыр оһохпун, аттыгар олорон алоппун аһатан, арылаахалаайы утары унары, аттыгар олорон алоппун аһатан, арылаахалаайы утары унары, сыралтан сымнаабыт, сыбаабыт сыарым, сыһыйа сырдыргы, оргуйдук ууларам, сылаабын сыйарды, үчэгэй көйсыта, сүрэхпин көбүтэ, сүһүөхпэр түһэрин, сылаабын сыйарды, үчэгэй көйсыта, сүрэхпин көбүтэ, сүһүөхпэр түһэрин. Бэҕэһээ бүгүн биһиги хиҥиларбыт кинигэрти фойеҕа сүрдээх үчүгэй икки талба талааннаах далбар хотуттар уран тарбахтаах истиҥ норуот маастар Роза Ивановна Бурнашова уонна бүгүҥҥү кэрэ киэһэбит хоһоонньута, кыттааччыта Наталья Петровна Кашлакова Дордо уруһуйдарын выставката турда. Дьоннор да иһин биһи холбутугар сырыттылар. Бэҕэһээ да бүгүн да дьоннор кэлэн көрдүлэр, онуттан биллэн турар сөҕөллөр, махтайаллар. Бу элбэхтик дьон көрсөргө көрдөҕүнэ, сэҥээрдэҕинэ өссө киһи тэптэн айар куттаах дьоно үлэлииллэр, хамсыыллар диэн сылтан итинник выставканы оҥордубут уонна өссө инникитин даҕаны биһиги итинник выставкалары сылгы оҥоруохпут диэн турунарым. Бастакы тэрээһиммитигэр бэйэтин уран тарбахтарынан тикпит сахалыы соннорун комплегын, сахалыы платьелары, оҕолор таҥастарын, бичиэлэ платьелары тигэн оҥорон биһиэхэ харахпытын үөрдүбүт, сүргэбитин көтөхпүт Роза Ивановна махтанан турунарын Үөдүгэйдээх культура киинин аатыттан бу бүгүҥҥү ийэлэр күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн турунарыммыт, эйиэхэ махтал сурукпутун, эҕэрдэ сурукпутун уонна тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн туттарбытын көҥүллэр. Ити курдук махтал суругу Наталья Петровнаҕа туттарыбытын көҥүллээн, Наталья Петровна өссө төгүл күүскэ оҕустаҕынан Мүрү нэһилиэгин бочуоттаах аат олохтоох аатын туттаран эҕэрдэлиибин.